Ta ku mi persona tabata presente na e desayuno organisá dor di VBC djarason último 25 di mei den auditorio di Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten, kaminda señora sekretario di Estado Alexandra van Huffelen tambe tabata presente, di kual a duna un diskurso durante un, ja, aktividat ku a dura sigur 2 ora. Hopi ameno, hopi bon bishitá, hopi interesante i mensahe di señora van Huffelen tabata ku huntu, konhuntamente, den Reino nos tin ku solushoná nos problemanan, sigur problemanan pa ku islanan, pues paisnan aki den Karibe di Reino Hulandes, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Pues pa loke ta trata Kòrsou tambe su asuntunan. Ta esei ta loke el a indiká. Konhuntamente nos tin ku hasi mutuamente. El a indiká ku Kòrsou ja, ta un pais ku potensial, manera nos sa, semper den diskurso nos ta tende, un pais bunita, pero ku ja, realidat ta, esei ta mi opinion, ku nos no tabata sa di hasi uso máksimo di nos kapasidatnan, nos potensialnan, i esei tambe ta parti di e motibu di kon nos tòg den un situashon awor aki sosial, ekonómikamente i finansieramente prekario. Pa bin bèk, pues, esei ta loke señora van Huffelen a indiká e di pa loke ta trata lei den konsenso den konsepto ku nos por papia tur kos, pero nos no por keda papia indefinidamente, sino paso e situashon ta urgi pa Kòrsou, meskos ku tur otro islanan tambe, Aruba i Sint Maarten. E situashon ta urgi ku nos mester move for di antayera, anto no mañan. Pues esei a kaba na indikashon ta kon urgente i agudo e situashon ta. Pues ta spera tambe ku nos lo reformá, sigui reformá loke nos ta hasiendo pa 2 aña kaba. I Hulanda di mes tambe lo kumpli ku su palabrashon, pues ku e paisnan lo kumpli ku nan debido palabrashonnan, nan lo mantené nan mes tambe na esei. Esei tabata esensia práktikamente di e diskurso di señora van Huffelen.